Wani kanti kugqitywa ngaba yizaselele ngaba iyakhaya nje apha iyakhaya nje ehlobo zikhala ngayo emaxhozeni kuzive manje kuzokuzithetha kuzozingagonkoti izinto zomkhulu ngani yenza ntoni ziyathetha zithi mawuzwe ngayo wena lo uyaqesha ulela haleluya so ndifuna sicebisane ukuba umhlaba ungene phezulu ngo7 okanye ngo8 okanye noba ungena abantu ixesha uyovuka ngela xesha uvuka ngalo yenza ixesha loba wethuke ebusuku noma kuthiwe uvuthelwe bhetele enzima ungasese ulala uvuke noba imizuzu emingaki uthini uthandaza haleluya noba uthandaze iyure eyi-1 noba uthandaze iminute eyi-1 noba uthandaze imizuzu emithathu kodwa phansi enzulwini zokusuku akuvuke uthandaza so ndifuna wonke umuntu alapha enkonzweni noba uthethe ifoni le usete alarm uba izinethuse ngo-2 izinethuse ngo-1 izinethuse ngo-3 izinethuse ngo-4 izinethuse ngo-11 ngo-12 yonke amen enzima phaa esuku ndikwazi ukuphazamisa intsebenzo kaSathana eza kum haleluya ngoba umntu olutshaba lakho akaze emini ilanga hlaba umhlaba haleluya uza xa utheni xawulele ngoba xawulele uzibhele ngathi ubhubhile haleluya xawulele wenza imistake wenza umzekelo wokufa Sathana afike ngoku afake ubutshaba uthi ukutyala ingqolowa ingafika afake ukhulu haleluya ngidlo ngqolo yakho seyikhula ngoku ifanele bayibona kanti because kunyethoni likhula haleluya uthi nabantwana bakho sewubazama bancikisele baba bakhule kakuhle abakhuli kakuhle kanti kukho ukhula olutheni olukhula ngabo ngaphakathi haleluya khona umuntu omtshaba otyale imbewu utheni embi njengomntana lokho abantwana lapha endlini ngokuthi usiyafika hey sanoma niphuma gqisa noma nidlala phaa emsengweni phaa etoilet igate